Ok. Hais txog tim Xyuam Txoov los Loo Vaj niam Nkauj Hnub, txiv Nraug Hlis ntuj txiv teb niam lawm, rub lub ntuj los rau peb me nyuam Hmoob txom nyem tsuj lawm, rub lub teb los khau rau, rau peb ua khau hlau rau ntiaj teb, tsa ntsej sib tsa muag saib peb Hmoob txom txom nyem rau ntiaj teb no lawm. Hais li no, kuv yog Vaj Saub Siv Yis tub cawm seej tub cuag, kuab ib muaj tsuas xwb, kuv yuav hais ntsees los mus rau peb niam txiv uas yawg hlob Pov Hwm Yej coj nej mus rau huab tais niam dav kom nej lub siab txawj xav na, huab tais niam dav dub ntuj kom nej ua ib lub siab lub ntsws los rau peb kawm nej tus txuj vam thiab cia siab hais tias lo lus no yuav nrog huab nrog cua, txiv qaum Cab Thoj, koj yug peb txoj sia loj, koj coj nraim mus hais rau peb txiv huab tais qaum ntuj muaj lub peev xwm rub ntuj los ua kaus mom hlau teb ua khau rau, tsuj ruaj deb cuag zeb tsuj ruaj ntees taub hau cuag kaus mom hlau mas hnub no zoo hnub zoo nyoog coj lus nraim rau nim no cov mus rau sab ub na. Hais li no rau nej mog, ua tsiaj yuav hwm tswv na, tswv txawm me me los yus loj loj los ntxhw thiab twm twb tsis nrau tswv, nrau ces luag tua noj na. Ua tub ki tsis mloog niam txiv lus mag cuab mag khi mag nplawm, ua niam ua txiv laj mej pej xeem yuav mloog, luag txawm me me los Yawm Saub lub ntuj Yawm Xob tso lub yeej koob yeej huam los mus rau roos rau yuav, txawm hais hlob hais me los yog lus nyiaj lus kub, es yuav tsum ua tub ki hwm niam txiv, ua pej xeem hwm nom hwm tswv thiaj rau ntuj ntoo. Hais li no tuaj mus rau Keeb Thawj Xeeb Xyooj thiab cov yuav coj txoj hau kev txoj hau kab los pab rau peb, xob tsis quaj qoob tsis tuaj, xob tsis nroo qoob tsis zoo, peb los lawm tau ntau niaj ntau phav xyoo, peb tsis muaj ib tug hlob los so lub kua muag ntsim txob, tsis muaj niam muaj txiv los so peb lub kua muag ntsim. Thov nej rov qab los ua niam ua txiv rau peb hais li no mog. Hais li no yus muaj txuj los cia tom ntsis twg dub, muaj ci los tsuj hauv sib taws tsuj nthi cia. Hais li no lawm, ua neej nyob rau ntiaj teb, kev cai muaj 12 nqes xwb, 12 txog, tab sis muaj txhiab puas txoj nyob tuaj hauv qab, nyob li txoj hmab taub hmab dib hmab qos nce ntoo saum puv ntoo, tab sis hauv yeej me me, txoj hauv paus yeej me me, tiam sis txawm li cas los yuav hwm da. Hais li no tuaj mus rau nej vam thiab cia siab hais tias nej mus rau huab tais niam dav nej yuav txawj xav, nej mus rau niam tais niam txiv huab tais dav dub ntuj nej yuav mus los qhia peb txuj no. Zoo siab kawg, muaj lus ua tsaug kom nej rov los coj peb ua niam ua txiv thiab. Hais li no rau nej no mog, yus yuav tsum muaj 12 nqes no, huab tais yog lub ntuj, no lab thab npas yog lub teb, cov coj noj coj ua, huab dub huab doog, huab daj huab ci, los nag rau ntiaj teb tshav ntuj kom qab zeb qab ca qhuav los nag qab zeb qab ca ntub, txawm tus ruam tus ntse mob ej mob ua, o txias li cas los kom los hlub pub thawj los tsuas cog, muab hlub ua ib leeg ib tug, ib lab neej los mas los mus ua ib lub siab, ib txhiab meem phav leej los mas mus ua ib tug, ib tug ntoo ua tsis tau ib lub vaj ib lub tsev lawm. Yus txawm tias ntse 10 qhov los tshuav ib qho, ib leeg nres ib qho, ib leeg nres ib ceg, tsis txhob sib thuav. Coj lus hais li no rau nej, piv txwv yam li uas Haum Cib Mees los mus rau Mas Tsis Tooj lawv sab pem cees Suav liab av loj los mus rau luag huab tais Nyij Pooj, huab tais Thaib, huab tais dab tsi los nej twb muaj qhov ntsej muaj qhov muag, yuav mus kawm txuj luag ntuj kawm ci luag teb los ua yus tsis yuav noj tswv yim nyob hauv yias hauv tsu noj tsau no ces txawm ho muaj tswv yim laj lim tswv yim plab plaws, cem siab cem qis ua ib tug neeg nyob ntiaj teb, yus yog ib tug thawj coj lub siab loj luaj ntuj lub plawv luaj lub teb, yus yuav hlub tus ruam tus ntse tus mob uav mob ej, ib yam li npav haum ces mees. Luag txawm tus niag ruam khuv khawv los mus ntxuav mus mob ej mob uav los mus nrhiav tshuaj qhwv rau, txawm tias zoo li cas los neeg lawm nyob yus xib teg pw yus xib taw, yus tsuj los tuag tso los dim, yuav hlub ib yam txooj qoob txooj loo tus qaib tus npua, yus tsis hlub ces yuav tuag yuav yuag. Qoob loo txawm tias raug qhov av qhuav av nkig los yuav mus rau luaj rau chiv ywg dej rau, coj lub siab ncaj ncees rau lub ntuj daim av, ntsib me nyuam yaus los hais lus me nyuam yaus, ntsib niag laus los hais lus laus, ntsib ruam los hais lus ruam, ntsib me tub me nyuam los hais lus me tub me nyuam, luag thiaj nyiam yus. Yus ntse ntse no mas yog yus dua kab luag hawm tsheej pab, dua kev luag hawm tsheej nceeg tsheej nroog. Yus txoj kev ntse no tsis tas yuav qhia rau luag, yog yuav ntse mas cia luag teb chaws qhuas, cia luag teb chaws ni nyoog thiaj yog tus ntse na. Ntse kus ke, ntse kib lwb kim nas, ntse noj luag nyiaj luag txiaj, ntse tsuj luag no mas tsis yog na. Hais li no, nyob li xub nkawj xub daiv tsis tsib rau ntiaj teb huam cia huam, tsis los nag tsis los tes tua, noj tsis tuag ces yuav plev ntiaj teb txhua yam tuag tsav txhua yam tuag tag, mas yog cov twb twb tsib tsib phem phem, mas lub ntuj daim av yeej tsis rub tes na, yeej rub taws na. Hais kiag tias yus ntse los mas yus mus tso nav thuj los tsheej pab tsheej ke, yus mus dua kab luag hawm ua pab dua kev luag hawm tas tsheej ke tsheej nceeg, mas teb chaws qhuas yus thiaj yog yus yog tus ntse, ho yus nyob hauv lub pob dawb yawv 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 xwb. Nim no yus hais tias yus ntse xwb mas tej qhov no yuav tsis tseeb yuav tsis meej na, hais li no ntag. Rau peb niam txiv faj tim huab tais tib keeb tshiab yuav los poob, kooj los ua ntej nej yuav los ua qab, vam tias ntej nej yuav los pab muaj teb muaj chaw, xob nroo qoob thiaj zoo, xob quaj qoob thiaj tuaj. Hais li no rau nej ua tsaug kom txoj siav ntev li dej, txoj pa ntsuab li zoov, ib los thoob ntuj ib pas thoob teb lawm. Tus no yog tus ntuj yuav rub nyob daj txoob dawb hau paug, tsis txawj laus na. Hais li no mog, hais rau peb tsis hais Hmoob dab tsi tsuav hu ua Hmoob lawm ces kom noj qab thiab nyob zoo na. Muaj laj lim tswv yim lawm, peb ua txooj qoob nyob saum roob zeb roob tsua nkig peb kua muag si, nej yuav los so na. Peb nyob rau av luaj av nkig av qhuav, peb quaj ntsuag nej yuav los txheeb yuav los xyuas yuav los plhws peb lub kua muag na. Hais li no na, hais rau peb ib tsoom Hmoob qab ntuj khwb no paub na. Hais li no, hais rau qhov peb Hmoob no mas nim no nej sim xav thiab mas, luag lwm teb chaws no luag yeej tsis cem luag tus thawj, txawm hais tias luaj qaib, txij qaib txij de, nplog kuj tsis cem nplog tus nom, kwv tsis cem tij, tij tsis cem kwv, tus me yaus hlub niag laus, niag laus hlub tej poj tej yawm, tej tub tej ki hlub tej niam tej txiv, nej twb muaj qhov muag muaj qhov ntsej ne. Hais li no, ntsees los mus rau uas nim no tus xob hais Pov Xyooj, Kws Qeej, Kws Tsaj, tsav uas dav hlau xyoo 1966 ntawd los mus. Npawg Pov Xyooj, kuv niam yog koj cov nkauj Hmoob Xyooj thiab kuv hais no rau koj, koj txawm ntse mus mloog nqeeb thiab nroj tsuag tu peb da deb ua ntej los yuav luag qhuas koj no mog. Koj tau hais lus tsis zoo, koj tau cem thuam mas hais li no na, yog yus hlub yus cov nyuag kwv cov nyuag tij xwb ces Ntshe yus tsuas ntse koob qhab txij li ntawd xwb, yus lub siab ncaj siab ncees, muaj 12 ntxuj siab 12 ntxuj plaws, yus hlub Txooj Qoob Txooj Loo ib yam li thaum ub Pov Hwm Yej no luag tsis yog ua li koj tsawv na. Koj yog ua yawg qhev tsav dav hlau tes 28 los mus tshuaj raj lom zem rau peb kwv tij tub Hmoob tsa, kuv xav tias ntshe koj coj ncaj thiab nkaug ncees ntse nkaug ncaj no. Koj raws yawg hlob los mus rau teb chaws niam dav dub dav doog tim ko, coj los mus, koj ho cem cov niag phev Hmoob Vaj, cem txog Vaj Pov niam Vaj Pov txiv sib tsoob rau hauv plab qhov no, khaum qhov twg khawb qhov twg, mob qhov twg qhwv qhov ntawd na mog. Txawm tias luag txhaum rau yus los qhov no khob noj tas haus dua, tas nas cia tas xau na. Yus lub siab, yus zaum los luag nrog yus zaum ua pawg, yus mus los luag mus nrog ua pab, yus thiaj yog tus ntse. Yog yus ntse tsuj luag, yus ntse mas yus ntse koov yus xeem nyuag xwb. Yuav thab plaub, yuav khob noj khob haus, yuav muab luag tsuj luag luam no mas hais kiag tias peb Hmoob Vaj no peb tsis tau nyiag koj puj nruab txag qoob nruab txhab nyiaj nruab paig. Koj tos koj yog ib tug me nyuam tub ntsuag los hais li no na, xav tias ntshe nyuj ntsuag tsis tuag nyuj ntsuag hlob tiav pwj tub ntsuag hlob, tub ntsuag yuav ciaj xeev txwj no, txawm yog vam thiab cia siab. Koj twb yog raws yawg Pov Hwm Yej mus rau huab tais niam dav, koj plab loj plab zais, koj thwj koj zoo nraug, koj thwj koj ntse, tiam sis mas yog txhob hais YouTube ces koj lub npe peb twb tsis paub, tiam sis yawg Vaj Pov no txawm ruam txawm ntse txawm li cas, muaj xeeb luv xeeb lam deev koj puj koj se los qhov no hais tas nas cia tas xau, tsis txhob cem. Koj cem peb cem xeem Vaj no, yog koj cov nyuag xyooj puam npav xwb no koj puas tau huab tais? Seb tus twg ntiaj teb no 36, 360 lub teb chaws no, lawv puas paub koj npe dua Vaj Pov xwb, hais li no xwb mas. Es yus khav yus ntse dab tsi mas, tias yus koov vaj koov tsev no hais li no, es koj pauv thiab, hais li no rau koj, koj cem tab npaum no rau niam Nkauj Huab txiv Nraug Cua, xob txwg zaj laug plaub ceg kaum ntuj, plaub tug ntxhw txaij diaj ntug, plaub ceg kaum teb plaub tug ntxhw nraug diaj ntug no, koj cem phev Hmoob Vaj li no mas, koj niam tseem tsis yog Hmoob Vaj los koj niam ntxawm koj tub koj nyab yeej yog nkauj Hmoob Vaj, yeej yog sawv daws koj muaj ntxhais zoo yog peb nyab, peb muaj ntxhais zoo yog koj sev xwb, ua cas koj yuav muab cem tag npaum li no? Mas li no na, hnub no lawm tod coj siab ncaj ces txoj sia ntev li dej, siab ncees ces txoj pa ntsuab li zoov. Ho yog koj no koj twb tsis vam lawm lauj, ntuj yeej pom koj lub siab tsis zoo na, es koj thiaj li ib leeg ib tug hais li no rau huab rau cua rau xob txwg zaj laug, hais li no lauj. Muaj yawg coj koj mus ciaj zeej nyob nplua nuj, kev cai koj tsis kawm, koj kawm hauv yias hauv tsu los txob yub, ciaj neeg tsheej xeeb no koj ces ces yawg mas muaj lub ntuj daim av lawm. Hais li no koj yuav nyab Hmoob Vaj kom koj tuag tu caj, koj yuav sev Hmoob Vaj kom koj tuag tu ces, hais li no na lauj. Hais rau lub ntuj daim av, kuv pheej ntuj noj tim teb ua, kuv hais lub ntuj lawg yeej tu nrho ntawm kuv qhov ncauj, hais lub teb cua yeej tu nrho ntawm kuv los, hais li no rau lub ntuj daim av qhia koj li no lauj. Hnub no mus, yog koj yuav Hmoob Vaj koj tuag tu caj, koj rau qau rau Hmoob Vaj sev tuag tu ces ntag lauj, hais rau koj npawg Pov. Kuv tsis hais yoo, niag piv niag qau no tsis nrog koj ntxo nqaij noj na, nws nyob nws chaw qhuav na, txhaum qhov twg hais qhov twg, khaum qhov twg khawb qhov twg, tsis txhob khawb ib ce, mob qhov twg qhwv qhov ntawd, tsis txhob cem tas luag cuab cem xeem Vaj. Koj ces nyuag xeem Xyooj no puam npav xwb no koj yeej yuav tau ua huab tais os. Koj mas hais li no rau koj na, thiab ib tug mas yog Yaj Nraug na. Thaum ntawd muaj yawg Looj Ceeb no los coj xyoo 1961 los mus txog 75 no, nej thiaj mus ciaj zeej rau niag huab tais niam dav. Cas nej mus noj plab zais, nej muab yawg tus ntsuj duab tus ntsuj plig hlais, nej mus tau zoo neej ua, nej muab yawg tus ntsuj duab ntsuj plig xeeb leej xeeb ntxwv cem luag tuag, neb mas yog nyob li uas tus puav lawm. Txog noog los neb hais tias noog kom sau zes no ces neb tias wb muaj pob ntseg li, wb yog nas li, wb tsis khawb, wb tsis sau zes. Ho mus txog nas, nas tias kom khawb qhov ces yog noog no ces qhov twg los tsis pab lauj ces txog qhov twg los tsis yuav, neb yog ib tug puav xwb ne. Txog qhov twg los luag tsis khaws ces neb mus dai taws. Hais li no na, hais rau tim tswv huab tais qaum ntuj, yog hais tias Hmoob tsis hlub Hmoob niaj hnub txov yub, Hmoob tsis hlub Hmoob caj niaj hnub txov caj txov ces mas cov no kem pas kiag rau nraud. Nyob li luag tias tsis coj hnab ces niam tsis coj hnab, me nyuam coj hnab, me nyuam txaij plab niam txaij tes, me nyuam txaij tes niam txaij plab, me nyuam txaij plab hais no. Nyob li txoj kab txoj ke yog koj luag npua kev ntsuab los txoj kev to tog, pheej mus tav kev pheej mus tsuab muab txiav pov tseg lawm. Yus ib tug no yus hais tsis tau dua na. Es puam npav yog tias Hmoob Vaj, koj cov nyuag Hmoob Xyooj thiab Hmoob Yaj xwb ces Yaj Ntaus thiab uas Pov Xyooj, neb yeej tsis tau nom xyov tes cuab dev puas raws thiab puas caum thiab ntag. Hais li no na, hais rau nej paub paub zoo zoo, ua cas yus no yus yog ib tug me nyuam neeg rau ntiaj teb xwb, muaj lub nyuag npe xwb yuav mus thuam tus ub tus no. Koj ntse tshaj plaws koj yuav tsum tau ua huab tais loj tshaj plaws cov lauj ntag pov. Koj ntse tshaj plaws koj hlub qab zeb qab ca qhuav, mob ej mob tsuas, phub thawj los tsuas, yog kem kab yog daum daim av, koj yuav tsum hlub kom txhua. Qoob tsis zoo koj mus rau chiv, qoob yuav tuag nqis tuag nkig, koj mus ywg dej koj thiaj yog ib tug neeg zoo pov. Koj ceb peb ceg xeem Vaj ua li no, thov hais tias yog peb tsis txhaum peb niag piv niag qau, yawg Vaj Pov, yawg Vaj Pov niam Vaj Pov txiv no tsis txhaum rau koj qhov twg lawm. Yaj Ntaus, koj twb yog Vaj Pov cov tub cov ki, koj mus kawm tau tus nyuag nraud tawj xwb ces koj yuav los yaim npog liab niag qau, koj yuav los cuv qhov mus, mus muab yawg Vaj Pov rau txim tas ces no yawg tuag lawm los niaj hnub neb ob tug ko mas niaj hnub tsawv es txawm txog pim txog qau, pim thiab qau no ces yog tus hais txog pim txog qau pluag nkig tas ib txhis, ntuj rub taw mus pim thiab qau no, hluas nkauj tsuas ntshaw qau, hluas nraug tsuas ntshaw pim xwb, qhov no tsis tub qaug rau neb tus twg no. Neb los ua peb tus thawj rau teb chaws Los Tsuas yog, neb los ua peb tus thawj rau teb chaws Los Tsuas, neb ua nraud xoom huam, neb dhia tim ub ib yam noj hno, dhia tim no ib yam noj hno. Neb nyob tim no no neb zoo li cas lawm? Twb yog raws yawg Looj Ceeb los mus neb thiaj li plab zais plab loj. Cas txhaum qhov twg, dub qhov twg kom ntxuav qhov twg, ua li uas peb nyob tim no lawm. Luag tias thov thom npuab hias, kob xam lej xam qhua ni nyoos, li npu ngas piab pias au a mawj, cas tsis ua li. Tag nrho cov Hmoob Amelikas tim ko, kuv mloog rau ob peb lub xyoo no mas nej sib ceg ib yam tej niag tsiaj xwb. Nej tsis tsa ntsej muag saib rau ntiaj teb luag tus huab tais taub hau luaj nrig xwb, zoo li niag ruam xwb los lub ntuj daim av tso los luag ua nom ua tswv lawm yuav tsum hwm tsum haw na. Neb coj li no xwb ces hais rau ntiaj teb no ntag, neb ob tug nyuag kov ces kem pas kiag ntag. Coj siab ncaj siab ncees ces tau ntuj ntoo na, yog neb txov nom txov tswv uas ib tug niag neeg phem neeg tsis zoo, txawm tias muab nom rau neb mas ib hnub neb yuav tua txog txhiab pua lab leej uas no lawm. Ib tug neeg phem neeg tsis zoo yog neb ntag lauj. Neb lub siab phem ntais ntuj, siab rwj, siab tsis zoo, kom ntuj nqus taw tsis txhob nqus tes los. Neb tseem rov los rau teb chaws Nplog no mas Neb xav tias ntshe Nplog li hlub hlub neb no muab daim nyuag nyooj nyaus rau neb na, neb niag qhuas qhuas niaj hnub muab yawg Fooj kom tuag tsuj rau hauv av cem Hmoob Vaj. Neb tseem yuav pim Hmoob Vaj ntshav tuag tu caj tu ces na, neb tub ki tseem ceb qau Hmoob Vaj pim mas tuag saum plab na. Hais li no rau neb na, ob tug ko mas hais rau YouTube, muaj teb muaj chaw cem kiag neb yuav mus ua, neb los mus ua kab do quav lim ntiaj teb no quav xwb neb tsis los ua neeg. Muab neb lim kiag cuag zom txhuv rau hauv, tsis pub neb los ua neeg rau ntiaj teb, neb phem tshaj plaws. Hmoob ntiaj teb 360 lub teb chaws tsuas yog cav Vaj Pov xwb xav, es neb niam hu tau nyob tuaj ntuj tsaus ntais, xyov tias neb tuag xyov tias mos ntsuab puas paub a, xyov tias neb puas muaj ntxa li yawg na, hais li no ntag na. Hais rau ntuj niam thiab teb txiv, nkauj hnub nraug hli huab cua dub cua doog na, hais li no, tus twg tau ua tus coj mas yuav tsum coj li npab aum ci mees es nej liam, koos mas das Yaj Xab, koos mas das Suav Yaj lawm, nais phoo ej phoo thu no, nej ua nej lub npe mus cuab phom xwb xav, luag Nug Hav, Phoo Xa Vam, Kham Tais, Xim Phaj Duas, Xim Xab Vaj Kiab Npum Phaj, luag twb tsis txog hais txog nais phoo ej phoo thu, luag tsuas tias Thaj, Xim Xab Vaj Kiab Npum Phaj. Luag yeej paub paub lawm, nej puas pom qhov muag muaj los tsis muaj? Npab haum ci mees no twb tsis tau khau tawv khau nplaub, twb tsis tau coj ib laig liam xais laim liam kas, nws mas nws ua tus thub nyav quaj pa txha tsoos. Nej puas paub? Ua nom ua tswv no yus niam khab khab yus ntse dua luag tej, cas quaj thoob ntuj qws thoob teb li no. Poj niam me nyuam ntshe neb twb tsis koob npab hais li no. Yus lub siab loj siab dav a, neb mas kem kiag cia ntag hais no na. Neb txhob tu siab lauj. Hmoob Vaj no tsis tau thom neb qab txhab deev puj nruab txag tus twg yog tus ntawd los as. Cas cem txhua muab yawg Vaj Pov foob nkag nkuaj los tuav nplog nws qau yaim neb los nrau me ntsis mas. Yog neb nyob tim no neb ob lub taub hau yeej tsis muaj lawm ntxov na. Raws yawg Looj Ceeb mus rau, rau plab loj plab zais no ces niaj hnub cem niaj hnub hais yawg tuag lawm. Yawg nyob qaum ntuj, yawg ntsia ntsoov na, caij nej caj qwb nyob ntawm nej niag nplaig li ntawd. Tau zoo ntawm yawg lub koob lub npe, caij yawg dav mus, caij yawg nyob hoom mus, yawg coj nej mus ciaj zeej ntshav. Hais rau kwv tij neej tsa na, leej hlob hwm leej yau na, laj mej pej xeem hwm nom hwm tswv na, nej tsis muaj qhov muag los cas nej kawm hauv yias hauv tsu los li yawg hlob Vaj Pov hais, koj ua nais phoo kuv ua nais phaj no los cas. Luag no yuav mus kawm teb kawm chaw, Nyij Pooj qhov twg yuav kaub nab, pej xeem yuav nyiam li cas kuv yuav pej xeem ob txhuaj, yus xiv xoo tuas yus ib txhuaj xwb thiaj ua neej ntev thiaj ua tau luag tus nom, coj tsheej pab mus tsheej ke, rau noj nqaij noj hno. Yog yus cev yus muab, yog yus tseb nyiaj rau ntiaj teb, lub npe koob qhab rau ntiaj ntug. Nej los mas nej tsis txhob hais tias yuav Hmoob xwb na. Thaum ub pem xeev Cim Tsawb no puag xyoo 1855 los rau 1875 yam yawg Looj Ceeb, txawm yog yus cov me kwv tij yus cov me yawm yij yawm dab xwb, tsis ntaus phooj ywg rau luag haiv neeg thoob qab ntuj. Ces thaum ntawd txawj lawj xeeb ntaus lawj nrig npaum cas los luag khaub lig lawm maim npuav no rau nraub qaum rov quav nris xwb neb puas paub. Txawm yog peb sib ceg li no, kuv mloog los lawm xyoo uas 2005 los txog hnub no, nej yeej sib ceg tsis muaj qhov uas muaj tseem ceeb dab tsi na. Tsis txhob ua li lawm, peb nyob tim no tos luag tau lub teb lub chaw na. Tus yuav tau nais ces tus tua kiag tus pov tseg, tus loj me ntsis tus tua kiag tus yau pov tseg, yeej vim tsis muaj kov maim, tsis muaj ev kas xam kawm, 1100 leej koom ib lub siab, 1100 leej 100,100 khoom no coj ib lub plawv, luag thooj siab koom plaws. Tus twg coj tsis ncaj nkaus tsis ncees, luag rau zaum rooj ntaub rooj ntawv hu tuaj, koj pauv dai koj tsis pauv qhov no npaum dai dai, yog peb qhab muab koj tua pov tseg dai, thov thom npua hiam ntiag, au npua hiam ntiag, laiv hev lawm kom kuv piab npua laiv hev los kom au npua hiam pais no. Nej mus tim ko nej coj lub niag siab xov tum khib hlwb khib nyas ntsim txob kus kes khib hlwb. Nej ceg sib ceg sib thuam sib ceg sib txog, Kuv nce nthab koj lauj tawm, koj nce ntoo kuv ntov pov tseg. Peb txaj txaj muag, tiam sis nej rau huab tais niam dav vam thiab cia siab tias nej yuav los ua tus tswj tus kav. Hnub no lawm tod yog tus twg leej hlob tseem ntxo leej yau ntuj txiav taub hau ntag, ua laj mej pej xeem txov nom txov tswv tuab tus qab tus twv mus lawm. Hais li no lawm, ua tsiaj hwm tswv lawm, ua laj mej pej xeem hwm nom hwm tswv lawm. Nej tsis yog tsis muaj qhov ntsej qhov muag lauj, yuav kawm ua los ua huab tais yuav tsum mus kawm thoob qab ntuj los seb ua li cas lauj. Tsis yog yus kawm hauv yias hauv tsu los kuv kem khib lwb chim nyab, yuav los tsuj tus tuam tus ntse, ntse no ces los khob luag noj khob luag haus, yuav los tsuj luag, ceg cai luag ceg xeem vaj ceg xeem ub xeem no. Ntse li no xwb ces txhob khav tias ntse no no. Tus twg ntse no yaj ntau thiab uas npawg Pov Hawm, neb los es peb puam npav, peb cov Hmoob Vaj tsis puam npav no tej zaum neb tsis tau tus loj thiab. Neb cov nyuag Hmoob Xyooj Hmoob Yaj xwb ces tej zaum tsuas yog txij ntawd xwb na es neb tsis tau tus loj. Neb yuav mus ua kab do quav los lij ntiaj teb no quav thiab zis rau ntiaj teb no xwb mog. Thov yog coj tsis ncaj, coj tsis ncees. Lub ntuj no txiv Txab Thoj tuaj hais qhia koj, txiv Siav tuaj hais qhia. Ntuj niam teb txiv ncuab hnub muaj hnub pom, hmo ntuj muaj hli paub, tus siab ncaj daim av ua khau rau, ruaj nreb cuag zeb, ntuj ua kaus mom yias tooj, ntoo ruaj nrees khoom na. Hais li no, yus yuav tsum ua ev kas xam tiag tiag, muaj zoo luam txhob hais qhia Suav, muaj qau loj txhob hais qhia puj qhov quav. Peb ces xeem Vaj Hmoob huab tais ntuj nkauj hnub nraug li ntuj txiv teb niam, av luaj puas xob txwm zaj laug. Yog tus no los siab tiaj plawv tus, los coj ncaj nkaus ncees ncees nkaus ncaj, thov kom txoj sia ntev thiab tau nom ua na. Mus dua kab luag hawm ua pab, dua kev luag hawm tas npaj tas moos, caij tsheb caij nyoos, tuam choj zeb kev tsua, ntuj pov teb puag lawm. Hais li no lawm, hais rau YouTube na mog, peb tos tos nej lawm. Kuv hais li no tuaj, yog no Nplog liab no mas nws muaj tswv yim laj lim plab plaws ntse, yeej yog muaj xi mes tiag. Yog no mas lawv hais li no, thaum yog nim no xais cob xim xab vaj voog, kuv ntse tsis qoob qha, ces huab Fab Kis tua tsuj muab peb faib sib tua ib zaug, los rau cob xim xab vaj Vaj Tha Nas, xyoo 1961 los tuav ntawd los rau 75, los txawm yog ntse tsis qoob qha tso Amelikas tuaj thiab ces thiaj li muab peb txwj sib ntaus sib tua. Peb thaum ub los txawm yog peb tsis txawj tsis ntse, nej los nej yuav tsum hav pub tawm los tsuas tus dig las ntseg dig muag mob ej mob ruas, nej los qhwv los peeb los puas, muab ris tsho rau hnav, hlub txhua txhua, es nej ua ib daim npawm piaus los pov, los nej los txog lawm nej pov kuv tau. Tus hais tias laus muaj nyiaj laus, tus me nyuam mos ab, nws muaj nyiaj mos ab, tus xya me nyuam coob nws muaj nyiaj me nyuam. Nim no mas tau kawg, tsis tas nej yuav sib ceg sib ntaus as, nej mus tim kov nej tsis kawm ev kas xam ne, tsuas yog kawm qhov nyuag uas tsab nais tsab ntse no. Nej muab nej lub npe cuab phiaj xwb xav, cov pes tias ko rau nias, cov hnub qub, cov yaj phom xis mees, tus no cov ntawd tsis koob qha, nej pom lawm los npav haum ci mees na, rau tib nkaw khau los tsheb xwb na, yeej tsis coj liam xais dab tsi na, tawm rooj plaws na. Nej paub, luag yog tus nom tiag tiag, ua li yawg Nyiaj Yaj toj xeem Hav Dais hais, koj yog nom lawm luag yeej paub ev ev lawm, tsis tas koj yuav mus tsab ntse, koj yuav mus txhawb mus nqa qhov twg txom nyem quaj ntsuag. Nej los mas kom kab li no mas pub tawm los tsuas Vias Nas cees, dab tsi los tsis yoom rub ib tug rau nraud lawm. Hais tias yog kawm nej txoj kev cai Hmoob, kawm nej tus ntawv Hmoob, nej hlub txhua, nej yuav los ua li no, tsis yoom cia luag tuaj nkag. Yog no qhia nej lawm, peb Hmoob na, nim no Vias Nas no,